eto, a mae'n braf iawn bod yma yn Nghaernarfon, unwaith eto eleni. Swn i'n hoffi achub ar y cyfle hefyd. Diolch yn fawr iawn i Llenyddiaeth Cymru am y cyfle i gydweithio unwaith eto eleni a'r Gwobr barn Bobl. Bydd rhain o'ch chi'n ymwybodol wedi golygu cylchgrawn cerddoriaeth cyfoes yn yr amser sbar, ac mae reit braf gweld ambell gerddor amlwg iawn ar y rhestra eleni. Sôn ydy wrth gwrs am Rhys Iorwerth a Llyr Gwyn Lewis. Ond nath cwydest a anhysbys ddim cweit concro sy'n gerddoriaeth Gymraeg, ond pobl cyfo'r sgwennu, hogia. I roi sydd yn gwybod, mae yna gerddor eitha amlwg ar y rhestr Saesneg hefyd. Da ni falch iawn yn gydweithio unwaith eto efo Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant, efo'r gwaith celf ar gyfer y Gwobr Gymraeg eleni, ac artist ifanc addawol iawn ar enw Ffion Roberts Drakely sydd wedi creu y darn bendigedig o gelf yma. Mae hi yn graddio mewn celf a dylunio ar hyn o bryd, ac siŵr fyddwch chi'n cytuno bod o'n darn o gelf werth i gael. Felly, heb oedi ymhellach, mae'n bleser gen i gyhoeddi mae enillydd Gwobr barn Bobl 2015 ydy Saith Oes Efa gan Lleucu Roberts. Wasgololfa yn fan'na am ei cefnogaeth. I Alun, dwi'n meddwl,